kitab Minhajul Abidin, geupeugah lé Imam Ghazali, cerita na seubahagian ureuëng saleh geupeugah, peue geupeugah, "Kuntu lailatan fi waqti sahar fi ghurfatin ladai syari'atin aqra'u surata Taha." Lôn bak saboh malam watée saho bak binéh jalan, paih rumoh geuhnyan, teumpat geuhnyan baca, geubaca Al-Qur'an bak binéh jalan, geubaca surat Taha. Nyan geupeugah lé ureuëng saleh nyan. Keubeutulan rumoh geuhnyan bak binéh jalan. Watée falamma an khatamtuha, watée ka geupeuseuleusoe bak keuneulheueh surat Taha, prak teungeut geusiat. Teungeut geuduek nyan thon teungeut. Hana treb teungeut. Lam teungeut nyan, langsong deuh bak mata geuhnyan trok sidroe ureuëng. Trok sidroe ureuëng geutreun dari langét. Geudong ikeue geuhnyan. Nyan lam teungeut siat nyan. Watée geudong bak keue geuhnyan, na keureutah catatan amalan bak jaroe. Lam keureutah nyan meutuléh ubena surat Taha nyang geuhnyan baca. Óh lheueh nyan di bawah tiep kalimat geutuléh pahala. Mulai dari baca bismillah, tiep kalimat dari ayat meucantum, nyoe kalimat nyoe dek noe pahala, kalimat jih meutuléh pahala. Na catatan pahala mandum. Keucuali bak saboh kalimat kosong. Laén mandum yub na pahala, nyoe na pahala, jih na pahala, tapi na saboh kalimat li meunan plong, hana meutuléh pahala. Watée geukalon meunan, geutanyong, nyoe mandum-mandum tiep kalimat geutuléh 10 keubaikan, 10 boh hasanat. Watée geukalon bak saboh kalimat hana, maka geukheun bak ureuëng nyan. Nyan lam teungeut geuh, "Wallah, qara'tu hadzihil kalimat, wa la ara laha thawaban. Ha, wa la araha utsbitat." Demi Allah, nyoe kalimat nyoe lôn na lôn baca bunoe. Nyoe pakon hana pahala? Laén na goe. Pakon saboh kalimat nyoe hana pahala? Dan hana jumlah pahala nyang geutuléh nyan. Geukheun lé ureuëng bunoe nyang ka ideueng geuh, "Beutôi, nyan droeneuh peugah beutôi. Beutôi droeneuh na neubaca. Dan droeneuh na neubaca, dan kamoe ka lheueh tuléh nyan. Nyan pahala ata kalimat nyang kosong nyan ka lheueh meutuléh. Cuma, watée meutuléh nyan kamoe na panggilan dari pihak Arasy. Trok teguran dari pihak Arasy. Geupeurintah untuk sampoe ata nyan. Pahala di bawah satu kalimat nyan geuyue sampoe suara dari peurintah dari Arasy. Wa asqitu tsawabaha, sampoe dan gugurkan pahala. Maka kamoe sampoe." Nyan geukheun lé ureuëng nyan, karena ka peurintah sampoe, kamoe sampoe. Peue ka lheueh kamoe tuléh. Watée nyan, fabakaitu fi manami, lam teungeut nyan, geumong. Lam teungeut geumong. Mo biet-biet ju lam teungeut geuh, kon mo peurumpok. Wa qultu, "Lima fa'altum dzalika?" Dan lôn tanyong geucit hai geuh nyan, "Pakon droeneuh neujak sampoe ata nyan? Peue sabab neusampoe?" Geupeugah teuk, "Marra rajulun farafa'ta biha sautaka li ajli, fadzahaba tsawabuha." Karena watée droe teungoh neubeuet, karena bak binéh jalan meulewat teuk ureuëng. Watée lewat ureuëng, neupeurayeuk su, neupeudeungoe keudeh. Ya, neupeuleuba, lôn teungoh kubeuet nyoe. Mangat ipeudeungoe bak ureuëng laén. Nyang keuh kareuna nyan kamoe payah sampoe. Tu laporan, nyan hana ikhlaih jih. Sampoe. Ka sampoe. Fadzahaba tsawabuha, ka gadôh pahala. Peue sabab? Ya. Maka geupeugah, pahala nyan cukup jai, tapi syarat beuneuteurimong lé Allah, tapi syarat beuneuteurimong beukabul. Pahala la ilaha illallah sikrek takheun leubeh meuyum dari bumoe dan langét dan asoe bumoe asoe langét. Tapi syarat beuneuteurimong lé Allah. Meunyoe ria, hana teurimong. Geutanyoe bak mita-mita hayeue bak gob, mita pujian, nyang keuh inan abéh reuloh pahala tubena, padahai leupah jai pahala nyan. Pahala jak beuet leupah jai, fadilah jak majlis taklim leupah jai, fadilah seumeubeuet leupah jai, tapi teupapoe mandum. Pakon? Hana ikhlas, na tatuntut selain daripada ridha Allah atau pahala akhirat bak tapeubuet ibadat. Kadang na 70 thon taibadat, abéh hanya siminét sagai ngon ria. Hana bahaya? Bahaya.